Тужгес секытэз операция но химиен курс ортчытэмын ни, вера Елена Данилова. Табере со нылзэ Москваысь эмчи Ольга Желудкова доры эскериськыны гинэ нуллэ на. Операция лэсьтӥзы в 2013-м милемлы. Собере сразу со доры лэзизы на консультацию. И эмъяським ми тани та отделениын до 2015-го. В 2015-м милемлы лучевой лэсьтӥзы. И али под наблюдением. Нош та нуналъёсы соослэн врачсы ачиз Ижкаре вуиз. Дорамы Хабенскийлэн фондэз юрттэмъя нейроонкологъёслэн семинарзы ортчиз. Профессор Ольга Желудкова сьӧраз вайиз неврологъёсты, нейрохирургъёсты, радиотерапевтъёсты. Пыктос висёнъёсты шараян но эмъян амалъёс воштӥсько. Соосты тодыны кулэ улосъёсысь врачъёс но. Пациенты с опухолями центральной нервной системы — это самая частая опухоль у детей. Сложна для диагностики, сложна для лечения. Несколько разные подходы, дифференцированные методы лечения используются. Поэтому нужно научить врачей грамотно и правильно делать это. Туннэ Удмуртиын ог 60 нылпиослэн йыразы пыктос шараямын. Котькудӥз соос, валамон, учётын сыло. Тужгес но секыт, пусъё врачъёс, диагноз пуктыны. Соин соос кенешо но эскеронъёсы келяло Москвае, нош эмъясько тросэз Ижкарын. Пиналъёсмы трос кыллё, быдэс республикаысь татын кыллё соос. Лыкто, диагноз пукто врачъёс. Химиотерапия ортчо соос татын, туж секыт. Операция лэсьто мукет площадкаын. Химиотерапия ортчо, собере уже наблюдение. Тазалыкез утён йӧскалык ӵектос улсын пыктос висёнъёсты эмъянъя элькун диспансере выль ужан тӥрлык вуыны кулэ. Татчы висъяны чаклам уксёлэн быдӟалаез миллиард манет пала. Мы понимаем, что современная медицина не стоит на месте, и есть огромное количество новых схем лечения. Только в следующем году в рамках фонда обязательного медицинского страхования в 10 раз будет увеличено количество схем химиотерапии, которые можно будет и которые должен будет онколог применять, внедряя индивидуальный подход к каждому пациенту. Но вуэм эмтӥрлыкен эмчиосты ужаны но дышетоно, таӵе валан вань. Соин ик йӧскалык ӵектосын та ужлы но уксё висъяське. Роман Вагинов, Юрий Зеленький, «Иворъёс».